Чаа, хүндүлүг хүреш чарыкчылары, бис болза ам бо 8 дугаар каналдың мурнундан хүреш чарыкчыларынга сонуургадыр дээштиң бо ай санында болуп турар тыва хүреш маргылдааларын база чонга көргүзүп, ындыг чаа дамчыдылгаларны кылып эгелээн-дир бис. Ынчангаштың бо хүн ам бо студияда Ховалыг Валерий Самылдаевич, хөй чылдар иштинде хүреш чарлакчызы болуп ажылдап келген, хүрештиң ааракчызы, боду болза ам Тыва Республиканың хоочун, билдингир кезеремчизи, Россия Федерациязының кадык камгалал тергиини Кий Самылдаевич. Чаа, бис ам бо эрткен Чаа-Хөл кожууннуң хүрежи ам бо үш дугаар ээлчээ болуп турар чүве-дир. Ам бо биске чугаалажып, бодуңарның ам көрүжүңер үлежип көрүңерем. Ийе, бо бир дугаарында чугаалап каар чүвем көрүкчүлерге, шынап-ла бо Сүбедей спорт залын болза кедергей чаартып, септээшкин соонда болза кедергей эки, көрүкчүлерге таарымчалыг байдалды тургузуп каан ындыг болуп турар чүве-дир. Ону ам черле айтып алырга чок чүве-дир. Шынап-ла мөгелерге-даа, көрүкчүлерге-даа ам кедергей ындыг эптиг болуп турар. Чүге дээрге зал улуг болуп турар, делгем. Көрүкчүлер база тыппырлажып, ынчаар бичии черге ышкаш, оон мындыг, ынчаар ындыг чүвелер читти. Бо черде мында ам колдуунда болу берген. Чүгле чаңгыс мээң ам таарзынмайн турар чүвем чүл дээрге, бо ковёрларны ам черле чаа кылбай эгелээн болзун дээн, таптыг ындыг чедир кылбаан, ийе, чаттынмаан. Ам ындыг таарымчалыг кылдыр кылып каар болза, бо черле ам черле чоорту ам болу бээр. Болу бээр. Ийе, мен ам ынчаар деге орар мен. Чүге дээрге шынап-ла ам болу бээр болур. Чүге дизе ам чоннуң сонуургалы улуг, ам черле хүреживис база сайзырап турар, ниити. Спорт даргалары маны база өөренип көрүптер. Ийе, ону ам черле өөренип көрүп тур. Чок, сөөлгү эди чылда Тыва хүреш федерациязының ам кылган ажылдары хөй-дүр, ону айтпас арга чок. Ам ону ылап-ла шын чүве болуп көстүп турар, чүге дээрге чоннуң, бо тываларның ам черле хүрешке дээрге дыка ындыг ынак болгаш, боже, бо Чазак болгаш ам бо хүреш федерациязының сагыш салып, бо хүрешти сайзырадырынга болза дыка хөй чүүлдерни кылып турар деп ынчаар билип орар чүве мен. Ынчангаш бо хүреште колдуунда бо чоокку чылдарда бо хүреш көрбээн чүвени ам аныяк мөгелер дыка хөй билбес болгаш, ам черле кедергей шыырак күш-дамыр, үе-таварылга талазы-биле черле шупту кожууннардан бар болуп турар. Ынчангаш бо хүреш дыка солун эртип турар чылдагааны-даа мында деп ынчаар көрүп турар мен. Ийе, бо оозуннадып каан хүрешти дыка таптыг көргүзүп турар-дыр ол. Балдырлааштың, мундурбушаан, онаан октап алган-дыр. Ынчангаш ам ынчаарга бо мындыг улуг залды черле чон манап турган ийин аа. Кедергей манап турган, ийе. Ийе. Ам-даа дораан ам көстүп турар чүве, арай көрүкчү олуттар чедишпейн турар. Чамдык улустар ам шалада, черде олуруп алган, көрүп турар чүве-дир. Мен бодап көөрүмге, бо хүреш федерациязы, бо көрүкчүлерниң ам келир үеде бо хире бедик, бо дээвиири дыка бедик шей, ынчангаш ону ынаар өөрүлдүр үне бээр, бо Моолда ол хүреш залдары ышкаш ынчаар үндүрүп бээр болза, таарымчалыг чүве-дир, чүге дээрге футбол шөл чедер-дир, айырбас, ынчангаш ону ынчаар кылып ап болур деп, ынчаар болуп турар-дыр, бодап олур мен. Ам мындыг сандай салыр, ийе, болдуна бээр ышкаш чүве-дир кижи. Болдуна, ийе, долгандыр болдуна бээр, ынчаар болдуна бээр. Чүге дээрге шынап-ла таарымчалыг болуп турар. Чүге дээрге көрүкчүлерге-ле кол чүве таарымчалыг, көрүкчүлер ол чүвени сонуургап кээп турар болган соонда, зал бо хире улгады берген, моон-даа хөй кижи кирер деп ынчаар билип орар мен. Чаа, ам бо Куулар Чимит Арзылаң мөгениң оглу хүрежип турар чүве-дир. Ийе, ийе. Ийе. Бо ам адазын дөзээр болза, ам дыка кончуг шыырак мөге болуп үнүп кээр, чүге дээрге мында бо Шагжы Артур мөге бодуң анаа октап алды. Оочун мөгениң оглу турган. Шагжы Артур база элээн хөй чылдарда хүрежип турар апарган, шыырак мөгелерниң санында кирип турар чүве. Ийе, ам чогуш спортунче база сонуургап, шенеп көрүп турар база чедиишкинниг. Сагды Херел-биле хүрежип турар. Чимиттиң оглу де. Ийе, бичии оглу. Ийе, ийе, ийе. Ам адазы-биле туруштаажып көрүп турарымга база ооргазы бээр ам көстүп кээн, бо Арнольд, бо Чимиттиң оглу ындыг бе? Ам адазын эзээр болза, шыырак мөге моон үнер деп ынчаар болур, чүге дээрге Чимит ышкаш ындыг тыва мөгелерден чаа чараш хүрежир, дүрген, чараш, кончуг ындыг чараш аргаларны көргүзүп чоруур мөгелерниң бир ховар кижи. Ам черле адазының угун салгаар, ийи оглу элээн хүрежип турар ам. Улуг оглу шериглээш келген. Амдыызында хүрешпейн тура, көзүлбейн тур бо хүрештерде. Ийе, харын ам бир эвес ынчаар алыр чүве болза, бо Өвүрден ам хөй кончуг ат-сураглыг мөгелер, колдуунда Торгалыг-биле бо Өвүр кожууннуң Торгалыг-биле Солчурдан кончуг хөй кижилер үнүп турар. Ол ам черле 10 хөй мөгелер, ат-сураглыг мөгелер олардан 10 үнүп турган. Мөгениң думчуу ханзырай берген. Анаа октааш, Монгуш Сендаюшту октап алган-дыр база, өзүп шыырак мөге. Чаа, ам-даа база шыырак мөгелер Түлүш-биле Ондар Саян, шыырак мөгелер стажы берген, тутчуп турар-дыр. Бо ам чаа бо травма алган, думчуу ханзырай берди бо бир мөгениң, ам ол маа орта хана бо Монгуш Сендаюш. Сендаюштуң ол думчуу ханзырай берген, ам эмчи ажылдакчылар маа дүрген дузаны чедирер боор деп ынчаар бодап орар мен. Ам шаанда бо талазы-биле бо Моолга көшкүн чоннар аразында ол хүреш маргылдаазынга база киржип чордум, көрүп чордум мен, ооң эмчизи болуп чораан чүве. Бо маа Россия Федерациязының бо хостуг хүрешке бирги бо чемпионадын база эрттирген бир чылын, ону маа база улуг эмчизи болуп ажылдап турдум. Мен бо чүвелерге черле дыка ындыг эмчилер шалыпкын дузаны чедирер, бүгү эм-дому чедирип турар кылдыр ынчаар белеткенип болза эки боор деп ынчаар билип орар мен. Мен бир дугаарында ханын тургузар-ла аан. Ийе, тургузар, ханын доктаадып тургузар. Бо кижини оон хүрежип болур бе, болбас бе дээш, хамык чүвени, мында хамык чүвелерин шуптузун ам ону өөренип көөр болза эки, чүге дээрге ам бо спортивный травма деп чүве база бир кончуг берге ындыг чүве-дир, чүге дээрге ам бо хүреш дээрге база ындыг ам контактный вид, бо хүреш ындыг спорттуң бир ындыг хевири болуп турар, ынчангаш маа ам кандыг-даа травманы ап болур. Холу-даа, сөөгү-даа сынып болур черле. Бүгү-ле чүвелерге белен турар кылдыр өөредир болза эки. Оон ам хүреш федерациязы ол талазы-биле черле элээн Чаа, Ондар Саян мөге. Ам хостуг хүреш болза, зачагивание деп арга кылгаш, удурланыкчызын октап алган, шыырак удурланыкчызын. Ондар Саян дээрге бо ам дем дзюдо хүрешке азы кайы хүрешке болур? Ийе, дзюдо хүрешке. Ийе, ийе. Шыырак мөгевис. Ийе, Тываның бир алдарлыг шыырак мөгези, мен бодум телевизорлардан көрүп орар мен. Шыырак көскү черлерни ээлеп чоруур, ам делегей-даа чергелиг маргылдаалар, Россияда федерация. А ол төрелдеривис бо Моолдуң Сенгел тывазы ыр ырлап турар-дыр база. Хүрештерге ам ындыг тыва ыр салыр болза, дыка таарымчалыг боор аа. О, ол чүнге ам мен ол ынчан көшкүн чоннар аразында хүрешке шаанда бир дугаарында Улан-Баатарга ол маргылдаа эрттирген чүве, ынчан шупту бо калмыктар, буряттар, тывалар, моолдар дээш, бо Кыдаттың келген, Кыдатта чурттап турар моолдар. Аа черде шынап-ла ам эгезинден тура хүрешти төнчүзүнге чедир бо мында ырлап турар кылдыр ынчаар салыр чорду. Ам черле ам мөгелерниң хей-аъдын бедидип, мындыг. Ийе. Национал. Ол талазы-биле ынчалда, ынчан бис база бо бистиң ам дем сураглыг сыгытчы хөөмейживис Коңгар-оол Ондар-биле кады чораан бис, аңаа база ол Коңгар-оол Ондар база аңаа сыгытты, база ол бүдүн хүреш болуп турар үеде ол көрүкчүлер мурнунга, мөгелер мурнунга дыка сонуургаан, дыка онза болган чүве ол. Оон ынчаар сыгыртып, тыва кижи үнүп келгеш, ынчаар бо хей-аъдын киирип, мөгелерниң хей-аъдын киирип, ынчаарга черле бо дыка ындыг солун болгаш, бо улустар, көрүкчүлер муңгарай сонуургаар чүве. Ам бистен ам хөй-ле чүү дээр, чүүлдерни ам Моолдан кээп турар, моолдардан көрүп өөренип турар. Ам сөөлгү үеде ам база ажып эгелээн деп болур. Мөгелер ам моол мөгелерни октап эгелээн, арзылаң-даа, арга-даа мөгелерни. Ийе, ам бис ам дөмей-ле бот-боттарывыс аравыста үргүлчү кады хүрежип чоруур улустар чүве бис. Моолдар-биле мен чүгле моолдардан бис өөренип эвес, моолдар база бистен дыка хөй чүүлдерни өөренип ап турар ийин база. Ийе, удур-дедир. Ийе, удур-дедир ынча. Ам бо сыгыт-даа болза, черле ынчаар ап көөрге, ам дыка солун болгаш, ындыг онза байдалга эртип турар болдур, сыгыртып турар бо тыва сыгытчылар болза дыка онза кылдыр күүседир ол номерлерин. Иштинден илгеш, дырланыкчызын октап алды. Аныяк мөге. Чаа, ындында болза ам бистиң мөгевис Дашчывий Айбек хүрежип турар-дыр. Коллегалар деп-даа турар ындыг, аа. Шалык. Сүт-Хөлдүң мөгези Дашчывий Айбек октаан-дыр, Байыдан эдер адыштан часкаар хүндүлүг чонувус. Шалык Соднамны октаан-дыр. Чаа, шыырак мөгелер, аныяк мөгелер бот-боттары-ла тужуп. Монгуш Шораан. Сүт-Хөлдүң мөгези. Дедир чараш арганы кылгаш, октап калы херек, чараш ат. База-даа чараш. Кыргыс Эккер. Бо ам хүрешти көрүп орарга, шынап-ла шупту аныяк оолдар-дыр бо, ам кедергей эът-ханы, кедергей чараш, ам кол-ла чараш чүвези мен бо көрүп орган сонуургап. Бо шодак-шудак идик кедип алган идиктер черле шуут кедергей таарымчалыг болгаш, хүрежириңге-даа эптиг, көрүкчүлерге-даа оңгар онза солун болуп турар. Ынчаар чараштыр кедип алгаш хүрежирге шуут. Ам шупту ам ыппак баштыг тыва дээр ам чамдыктары ам Моолдан база кээп турар идиктер. Харын ам черле үе-дүптен тура-ла тывалар ынчаар кедип алгаш хүрежип келген ойланчаш. Чаа, кызыл эгинниг мөге октап каан ышкаш болду ол. Ой, өскезин. Бо бетинде холун көдүрүп турар кижи. Ол мөгениң холу мынай дээпти. Көк эгинниг. Ам бо чөрүлдээлиг маргылдаада мындыг чүүлдер үндүлүп кээр черле, ам бо хүреш ындыг чүве дөмей-ле, ам бо ындыг чүве үнүп кээр, ам судья чанында мөге салыкчыдан база кончуг хамааржыр. Салыкчызындан дыка хамааржыр. Дыка хамааржыр. Ол кижи ам ол кижиниң ол мнениезин дыңнаар апаар, чанында турар кижи. Ам бисте ам черле ындыг тускай ындыг мөге салып чоруур ындыг улустарывыс черле ам чок-ла, ол талазы ам четпес болуп турар. Ол ам бистиң бир аскап турар чүвевис ол бо мөге салыкчылары талазындан. Чүге дээрге мен ол ынчан ол көшкүн чоннар аразынга ол хүреш көрүп чорумда, Моолга ол мөге салыкчылары база бо тускай аңгы бо мөгелер ышкаш ындыг аът-сыптыг ам бо хамык ындыг ырлажыр, муңгарай ындыг кедергей ол хүрештерин черле шуут ол арга кайы мөге кайы октаан деп черле шуут дыка улуг рольду ойнаар ужурлуг мөге салыкчылар. Мында база ам мөге салыкчызы мергежилди ам өөредип турар-ла база тускай Моолда. Мында ындыг ам ол тускай улустарны чүүлдеп турар. Мен ол хоочун мөге салыкчызы ол Моолдуң ол, мен ону айтырып ордум, ол кижи ынчан чугаалаарымга ындыг чорду ол кижиниң чугаазы болза. Бистиң ам бо бир дугаарында ат-сураглыг ындыг мөгелер үнүп кээрге, ол кижини алгаар, ындыг алдаржыдар, ырлар ырлаар ындыг улустарывыс база бар дээш, ынчаар чугаалап турар ындыг. Мен бодаарымга, бо чүвеге мөге салыкчыларынга тускай бо артистер өөредип аар болза эки деп бодаар мен. Чүге дээрге бистиң ам бо мында ам кыштажып кээрге, ам кожууннардан боттарын таныыр, танывас улустарын боттары кээп, мөге салыкчылар кылып аар. Мөгелерниң ам шуптузун таныыр болза эки-ле. Ынчаар, ол кедергей эки билген турар болза шуут. Кедергей таныыр, ынчангаш ам ол мөге салыкчызы кижи ону бодунга хүрешти Коңгарайны сайгарып билир кижи херек чүве-дир ийин база. Оон көөр апаар. Ам бо Коңгар-оол Ондарның ам ол хөй чылдарда чарлакчылап чүвелеп келген доо Владимир Сумакинович, ол бо чарлакчылар дээрге кедергей мөгелерни, кедергей ол хүрешти билир шак ындыг улустар орар болза эки-дир ийин. Ынчан ам мөге салыкчызы болза шак ындыг турар ужурлуг. Чүнү канчап турарыл кандыгыл дээш. Доо ындыг кыдыынче үнгүлей бээр ол мөге салыкчызы чок. Мөгезин ынаар үндүрбес дээш шуут мырыңай шыптак чараш арга кылып калды, көрем ол. Ол дээрден ол кедергей чараш, вот. Көдүрбүшаан. Вот кедергей чараш. Кежир. Кедергей чараш арга-дыр бо дээш. Ооржак Артыш сумо хүреште база ам шыырак чоруп турар мөгевис. Дашчывай Айбек база. Ийе, кедергей чараш. Оон ам иштики, чок, даштыкы мельница дээр. Ийе, бо кедергей чараш. Мельницаны кылбышаан. Балдырлааш. Мен бир чыл Наадым үезинде мээң соңгаарда ол чаңгыс группада кады өөренип чораан эштерим келген. Чаңгыс группадан орус эмчилер-дир ийин шуптузу. Кады өөренип улустар. Бо тываларның, тыва мөгелерниң хүрежин көргеш, муңгарай-ла сонуургады черле, кедергей-ле чараш хептиг эът-ханы. Бо оолдарның черле шуут болза-даа улуг-дур деп. Мээң мында Спиридонов дээр эжим кезер эмчи оол бар, база ол ам ашак кижи ийин ханам, кезер эмчи. Ол мырыңай спортсмен, волейбол ойнаар, боду шуут кайгап калбас. Өске регионнарга бодаарга, шыырак мөрге. Чараш. Кыргыз Экер. Ол кедергей чараш арганы ажыглап калды, кирем болза шуут, ийе. Мен ам чаар билип чоруур мен, өске бо кожа регионнарга бодаарга, тыва хүреживис черле элээн сайзырай берген, национал вид кылдыр хүреживис. Ам чаңгыс деңнежип чоруур чонувус база моолдар-ла болгай. Ийе, моолдар. Ам бистиң бо моолдар ам бо чүнү тыва хүреш-биле кедергей сайзыраан, биринчизи ол көшкүн чоннарга чоруп турза, бо буряттар келди, калмыктар келди база ол бо. Оларның ам иштики Моолдуң, ол Кыдаттың иштики Моолдан ол моолдар, мөгелер келди. Бо чараш хүреш талазы-биле тывалар биле моолдар чараш хүрежир улустар чок. Ол улустарда көңгүс аңгы. Ол улустарның, буряттарның бир аңгы барлаа деп ол хүрежи. Калмыктарда шуут хүреш чок чорду, ынчан көрүп турдум, ол улус ам кым-даа билбес, ам ол дөмей-ле база Моолдуң бир аймак хевирлиг улустар, чону чыып алды. Чаа, Ондар Саян октаткан. База Ооржак Артыш. Хөй база хүрешкен оолдар бо. Бо кедергей чараш арганы ажыглады. Бо ам дем Колдуу-ла бо кежир балдырлаар ол аргалар кылдынгыр. Ийе, ийе. Иштинден балдырлаар, кежир балдырлаар. Чаа, сесче кирген мөгелер шаңналынып турар. Бо 85 килдиң мөгелери бо. Саян, Дашчывай Айбек. База бо Сүт-Хөл мөгези. 85-тиң мөгелери. Ийе, ийе, ийе. Хүрежиниң төнчүзү болуп турар. Дөрт мөге арткан. Чаа, Шагжы Артур база бо иштинден балдырлаар арганы кылгаш, онаан октаан-дыр. База бодунуң ынак аргазы. Чаа, бо ам Чаа-Хөл кожууннуң шаңналы дээш хүреш болуп турар. Ынчангаш бо Чаа-Хөл мөгези Монгуш Артыш дөрт мөге аразынче кирип кээн, база Ооржак Артыш, ийи Артыштар таваржы берген. Ам бо мындыг чөрүлдээлиг байдал болуп турар. Ооржак, Монгуш Артыш ам хүреш үезинде арга кылыптарга, Ооржак Артыш хүрежин соксады берген ам. Шөлде шииткекчи болза ам хүрежиңер улаштырыңар деп турар. Ам чүге туруп каанын билдинмес болуп турар. Чаа, ам удурламайн-даа октады алды. Ам чүгле Ооржак Артыш боду билир-дир аа. А мында мээң бодалым болза, мында бо канчаар эгелээн, бо кижи арганы кым кылып эгелээн, доо кижи чөрүлдээлиг тудушпайн, хүрешпейн барды шээй. Бо октап каан мөге болза, шынап-ла кедергей чараш тудушту тудуп алган-дыр шээй, шуут кедергей. Ам шуут салыр арга чок. Салыр арга чок, шуут мырыңай чараш кылдыр. Ам ол кижи канчап оозун салырыл ам? Дүрүмнерден кончуг хамааржыр ийин, дүрүмнерден. Чаа, ынчангаш 85 килге чедир хүрешке Шагжы Артур, Шүлгү үнген, Чөөн-Хемчиктиң мөгези, база Ооржак Артыш үжүүрлешкен-дир, Чаа-Хөл мөгези. База казык идикти болза шаңнап турар-дыр. Байырдан чедирип, адыш часкап каан Шүлүккен үшке, дөртке болгаш үжүүрлешкен мөгелерге. Чаа, шыырак мөгелеривистиң хүрежи эгелээн-дир. Мында болза чаан мөге Тулуй Сайын-Белек, арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур. Тыва Республиканың Начын мөгези Кашкар Баазан, Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Айдың, Тыва Республиканың Начын мөгези Куулар Аңгыр, Тыва Республиканың Начын мөгези Олдай Алдынзай. База ол ышкаш-ла республикавыстың шупту шыырак мөгелери оларга чедип кээп-тир. Ниитизи-биле шупту 318 мөге болза адын бижип, бүрүткелген болуп турар. Бо мөгелер мынчаар үнүп эгелээрге, дыка көрүштүг болгаш чараш болуп турар ийин. Ам бо чүвени чарлакчылар ам доо Моолда ынчаар мырыңай чарлаар улустарның боттарының, дем бистиң алдарлыг мөгелеривис баштай үнүп эгеледи. Мында көрүп орарга, бо оолдар дээш-ле шуут болза-даа хөлүн эрттир ыыткан, черле бо шодак-шудак хамык чүве кединип алган, дыка чараш болуп көстүп турар. Оон ам черле бистиң бо бо-ла хевээр мынчаар чоруп турар болзувусса, ам шынап-ла даштыкыдан-даа, иштикиден-даа келген көрүкчүлер мырыңай сонуургаар. Мээң ам ол чаңгыс группада өөренип турган ол чаңгыс группадаштарым болза-даа чарашсынып көрүп тур болза, эмин эрттир чараш-тыр деп. Ол мөгелерниң ыыткан талазы-биле черле канчаар-даа дудак чок, кандыг-даа өске нацияның ам мындыг улуг мөгелери, аар деңзилиг улустарындан бичии-даа дудак чок шээй. Ара Самалдаевич, бо моол хүреште болза оң-солагай тала дээштиң ынчаар үнүп турар-дыр. Силер ам ону ам тыва хүрешке чүү деп бодаар силер? Тыва хүрешке ам база киирер болза. Бир эвес ам ону бо ам хүреш федерациязы ону ам өөренип көөр чүве-дир, ам ону өөренип көрдүм. Бо мөгелерниң үзел-бодалдарын, ол федерация кежигүнүнде хоочун мөгелерниң база бо бистиң мындыг амгы хүрежип турар мөгелеривис чүү деп бодап турарыл, канчалза экил дээш, мындыг чүвелерин, эки чүвелерин чүп киирип болбас, киирип болур чүве. Ам ону чүве-биле чугаалажып турар чүве. Мөге деп ыры. Александр Саржада-оол акывыстың чогаткан ырызы. Кончуг чараш арганы. Сүт-Хөлдүң аныяк шыырак мөгези Ондар Каял-оол болуп октаан. Кылды Көк-оюннуң мөге. Чөөн-Хемчик кожууннуң аныяк мөгези Ондар Андрей база шыырак мөге Кенден Кызылгат, Каа-Хемниң мөгезин октаан-дыр. Оо, чаражын көдүрүп кээш. Алдырбайн барды көрем ол. Ийе, база Моңгуш Оттук, Барыын-Хемчик октаан. Удур аргазын кылып турар. Хүрежин-биле чалап турар мөгелер: Чайма Адыгжы, Тес-Хем, ооң онаанда Донгак Буян, Мөңгүн-Тайга. Чаан мөге Түлүш Сайын-Белек үнүп келди. Р-578ВВ дугаарлыг Хертек кыраадан болза эвакуатор чүдүрер деп турар-дыр. Черле ам бо мөгелерниң ам үе-солчуушкуну база кээп турар. Ону ам бо хүрештерден көрүп тур бис. Чаан мөге эрткен хүреште сес мөге аразынче кирген. Ооң мурнунда ай хүрежинде дөртче кирген. Ам база өске аъттыг мөгелеривис база кирип чадап турар. Ам ону ам аныяк мөгелерниң шыыракталганы деп болур ийин. Бо мен бо чоокку чылдарда хүреш көрбээн чүве, ажыы-биле бо маргылдаадан көрүп ордум бо база. Шаанда ам бо мөгелерниң эът-ханы муңгаранчыг чүве-дир, черле кижи чугаалап ханмас ам, адап ханмас чүве-дир, муңгаранчыг. Дыка ындыг аар деңзилиг болгаш ам белеткели улуг апарган. Белеткели улуг, белеткел улгадып калган. Шаанда мен бичии турганымда улуг мөгелер черле көзүлбес ам, кончуг улуг эът-ханы кылдыр көстүп үнүп кээн мөгелер мен чоокку чылдарда ол дээрге ам 70 чыл, 60 чылдарның төнүү, 70 чылдарның эгези, бо 70-80 чылдарның ортузунда Араптан Валерий Тес-Хемниң муңгаранчыг узун уртуннуг эът-ханныг мөге көстүп үнүп келди. Ооң соондан Шагдыр Кара-оол шак-ла ол ындыг эът-ханы узун шаарак ынчаар үнүп келди. Ооң бажында ол үеде ындыг муңгаранчыг, ындыг бо шагның улуг эът-ханныг ындыг мөгелер чок турган. Ындыг чок, ам чок турган. Чогум белеткели улуг апарган дээрге, ам улуг мөгелер ам хомудай бээр чадавас. Шаанда мөгелер база белеткенип турган ой ам. Ынчалза-даа ам ниитизи-биле чугаалаар болза, ам бо үеде шупту дескизи-биле белеткенип турар апарган. Бис ам ону чугаалап турар бис. Ам ам шагда база бо мөгелер ам белеткенип турган ой-ла. Белеткенип турганда мындыг-даа болза, бо үениң ышкаш мындыг хүреш федерациязының азы бо мындыг хүреш секциялары, бистиң тыва хүрештиң секцияларын эрттирип турар болза, мында бо белеткел улуг болуп турар, дөмей-ле сонуургал улгадып калган. Ийе, ам ол ам чүүл ам чондан база үнүп турар-ла, чоннуң сонуургалындан. Чоннуң сонуургалы, чоннуң санал-онаалдарын база өөренип көрүп турар, ынчаш ол чүвелерден үнүп турар. Ол-даа ам чон кол-ла чүве хүрештиң бо чүве, бо чагырт сонуургалын апарган чүвези чүл дээрге, чоннуң санал-онаалындан өөренип көрүп турар деп ынчаар билип орар мен. Ол болза ам Таңды кожууннуң мөгези Саган-оол Херел, база дем Ховалыг Амир Начын мөгениң база чоок төрели, база Барыын-Хемчик кожууннуң база кожуун чергелиг мөгези Хомушку Начын. Ийи шыырак мөге таварышкан-дыр. Бо ай хүрежинде база Хомушку Начын мөге чаан мөге Түлүш Сайын-Белек мөгевисти октаан. База ам ол ам белеткели шыырак болуп тур. Тыва хүрештиң бир солун чүвези мындыг чүве-дир, бо черден бо кончуг шыырак мөгелер бо таваржып кээр ам. Чанында черден ынчаар алыр чүве бо бичии сөөктүг мөгелер бот-боттары аразында ынчаар таварышкаш, ынчаар чыл-чылып чоруп орар бис. Силер ам ону эки деп бодаар силер бе? Ам ол черде ында дыка ындыг чүвелер бар база ындыг, ам ону өөренип көөр болза эки, чүге дээрге ында ам кижи бодап орарга, ам бо бистиң жребий-биле кылып турар-ла, ол чүве шупту ындыг чүве-ле. Ана бо ол мөгени мен хүрежирим ол деп. Мен хүрежип чоруур кижи болгаш, ол талазы-биле мен көрүжүм өске апаар саналар. Ийе, ийе, ийе. Ындыг чүве-дир ийин. Ийе. Чүге дизе мен ам көрүжүм чугаалаарымза, Өргерден бо ийи шыырак улуг сөөктүг мөгелер, бо ийи бичии оол, беден бо бичии оол дөмей-ле бо ийи чара салыпкан болза, бирээзин октадыр. Ийе, ол ийи шыырак мөге үнүп кээр деп-тир. Ийе. Ийе, ам ындыг чүве-дир. Бистиң ам чон аразында ам кандыг-даа маргыштыг, ол дугайында ам аңгы-аңгы бодалдыгывыс бар. Ам хүрежип турар мөгелерниң черле бодалы ам чаңгыс аай деп бодаар мен. Анаа бир талазында бо мынчаар сөйлей бээр чүвези, мээң бодап орарымга, шаанда бо Россия Федерациязының национальным видом спорта деп аңгы-аңгы дилдерге хүрежип турган болду. Ынчан ол ам, ынчан-даа маргылдаа болуп турган. По национальным видам спорта деп чүвеге. Ынчан чаңгыс деңзиниң улустары чаңгыс. Сагаан-оол Херел шыырак удурланыкчызын октап алган. Хомушку Начын база Куулар Даш, Барыын-Хемчиктиң мөгези. Куулар Даш, Барыын-Хемчиктиң мөгези октаан-дыр. 4-9-5 хүрежип эгелей берген мөгелер, Буян чолунуң мурнунда, чөлдүң ортузунда. О, дүүжүмей болза-даа. Ой. База Республиканың ачы мөгези. Шөйдүң Субудай бодунуң онаан октаан. Кыргыс Байкар, Барыын-Хемчик, бодунуң онаан октаан. А ам-даа база ийи шыырак мөге, Баткар Баасаң, Начын мөге, база Каң-Болат, Чөөн-Хемчиктиң мөгези. Бо ковёрлар, дорожкалар салыпкан-даа, ковёрлар чүл бо ам ол кеден тыржып турар, ол чүң ам шаптыктап болур, ындыг-ындыг чүвелерин кээрин, ой, дыка-ла чараш арган ажылдар чоктаан. Кыргыс Эккер. Болза-даа чараш арган ажылдар чоктаан. Ол кеден шуут болза-даа чараш. Хойгаш. Кончуг чараш аргалар кылыр. Бо ам бо самбо хүрештери, вольный борьбазы болза дендии чараш аргалар эдип турар эледин, бо ам арыг октап турар шуут кеден орай чараш. Дем 85 килге дөртче кирген мөгевис, Тес-Хем мөгези. Ой, база муңгарайын бирээзин болган чоруп турар, ол бо болза дыка чараш арган ажылдар. Бир аңдарар болзам, дыка нарын чараш боор эле. Ону аңдарар болза, шуут бирээзи алдырбайн тургаш, ам удурланыкчызын кедергей таптыг доон турбаза. Ам чүге доңгайтыр шелбейн турар, ону кайгап тур мен. Бо ынчан бо бурунгаар доңгайтыр шелбейн турар, суктуруп ондура жиңен. Ол илип алган. Көдүрер дээш четти. Ой. Дээктеп тура. А, ол келди. Озуп турар мөгең база алдырар эвес. Кижи бодаар. Түмендей Чимит, бо Чаа-Хөл мөгези. Ачазы ам база кончуг мөге-ле ой. Ол көдүрүп алган турар, ол ындыг иштинче кире берген турар кижи, кижи бодаар, дыка чараш тудуп алган турар кижини-ле. Ам хөй кезии ол артындан тудуп алган мөгениң ам 60 хуу тиилелге деп ордун ам боду чедир арганы чедир кылбайн турар. Эрден, эрден. Ол кижи кончуг берге байдалдан туруп, суп турар кижини сыкка октадып. Түвендей Чимит деп мөге-дир. Ам кижи бодап орарга. База хостуг хүреш. Октадыр чыжынга бардыназы улуг деңнели бо Түвендейдиң бо ынчаар тудуп алган турар кижини хөй, ол-дур, ол-ла боду октап, октадып алды, ол бодун частырып-ла. Бо кижиниң ужуразы боду октаар турган, деңнели бир ынчаар алыр болза. Боду октаар турган бо. Ам ол ындыг боор-дур, ону хүрештиң бир онзагай чүвези ол дийин ындыг. Ол кижи октаар боор деп боду орунда кижини октадып аар. Доржукай Март-оол база Өвүр кожууннуң кожуун чергелиг мөге. Монгуш Айхаан, Улуг-Хем. Доржукай алышкылар бо Өвүрнүң база бо Торгалыгдан бо шыырак мөгелерин, бо республикада шыырак хүрежип турар мөгелер деп ынчаар билип орар мен черле. Болза-даа база эки чараш хүрежип турар олар бо. Ийе, ам бо Март-оол ам бичиизил ойла, ам акызын база Оттукту, Доржукай Оттукту ажыр хүрежип турар. Ажыр хүрежи берген. Бо дуңмазы ам бо Оттуктан улуг кылдыр көстүп тур эдир, хан талазы-биле көрүп турарга. Ындыг-даа болза Оттук база муңгарайын бышарыл ойла. Деңзизи кайы хире боларын дезем, кайызы аарлаан болур бий аазын. Черле ам 100 ажыг деп боор. Ындыг боор, ол хире чеде берген ындыг. Дуу ол дөрүнде болза хоочун мөгевис Монгуш Орлан хүрежип тур. Чаа-Хөл, ооң онаанда Ооржак Динар. Ол база ам үр үе иштинде Кызыл кожуунга чурттап, Кызыл кожуун дээш хүрежип келген. База бо бертинде Эрзин кожууннуң мөгези Сагды Херел. Хүрежирге чалажып турар мөгелер: Монгуш Уран, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Оюн Тайдуун, Таңды. Бо ийи мөгени көрүп көрген, бо бирээзи бо улуг ыяткан тагызы-биле шыдал амырлыг, ам ооң удурланыкчызы бичии азырганчыг болду. Где-то 56 килограммныг кижи-дир ол, 60 килограмм дижир, 60. Оон черле улуг боор. А ол ындыг, ам ол кижиниң көзүнче бо чүве ачыр-дачыр туруп тур кирден. Мени халдап турарын бодаарга. Хүрештен шупту чүве экилден база хамаарышпас болуп. Ийе, экилден хамаарышпас. Хүреш билиринден база. Да, ынчап туруңарда октап алды. Ындыг көрзүн. Дөмей-ле аңаа деңзем аптар. Кил аңаартан тудунду. Улуг. Бодуң бичии мага-бодуңга дүжүп бербейн, база хүрежип үнүп кээр дээрге-ле база эки болуп турар. Эки болбаан чоор, кедерге чараш көрүштүг чүве ол-дур. Улуг-Хем кожууннуң ам аныяк өзүп орар мөгези Такыр-оол Багыр. Эрзин кожууннуң кожуун аттыг мөгезин октап алды. Монгуш Кырам болза мячик спорттуң, волейболдуң болза республиканың болза 85-терге ам үжүүрлешкен мөгевис мында база хүрежип үнүп кээн. Монгуш Артыш. Монгуш Артыш болза октаан-дыр. Байыр-даа чедирер, шаңнал мөгевис. О, чарга, чарга. Мөңгүн-Тайга Шөмбүл Артыш, бодуң онаан. Кожууннуң мөгези Шөмбүл Артыш. А бертинде база ийи шыырак мөге. Оюн Тайлуун, Таңды кожууннуң мөгези, база Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Монгуш Курам. Курам ам Шиитиков турган, бо чоокта чаа адын, фамилиязын Монгуш кылдыр солуттуруп каан. Ой, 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 ой. Ол ачыр-дачыр аныяктар тудуп турар мөге долой. Монгуш Орлан. Самдан Немир-Хая, Улуг-Хем, боду онаан октаан. Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези, хоочун мөге Монгуш Орлан. Монгуш Орлан удурланыкчызын октап алган-дыр. Черле маңгы хевирлерге бо мөгелерниң аразында волейболистер-даа бар, аңгы мындыг улустар база шынап-ла хүрежи бээр. Чараш хүрештерни көргүзүп чоруп турар чүве. Бо волейболдаар оолдар база бар, оларның аразында оон-даа өске хевирлерниң спортунуң ам дөмей-ле тыва хүрешке кирип кээр. Чаа, Саая Аян, Барыын-Хемчиктиң мөгези удурланыкчызын октап алды. Бо мөге болза ам бо чоокта чаа Санкт-Петербург хоорайга бурят хүрешке тиилекчи болган. Тывалардан төлээлеп баргаш, ынчангаш база шаңналы 100 000 акшаны алган мөге-дир. О, кедерге чараш арга ажылдады херем бо мөге. Ийе, ам дыка берге байдал-дыр ам, колдуу ам дең деп болур ам. Көрүкчүлер ам ол-бо талазында база ийи аңгы кылдыр көөр. Чаа, ол кызыл эгини Ташиев Айбекти октаан кылдыр санаан-дыр. Чаа, база Оюн Тайлуун, Таңдының мөгези. Шаанда маа орта Серенниң хостуг хүрешке маргылдаазы болуп турда, мен маа орта улуг эмчизи болуп турдум. Ынчан маа орта балдарлыг тренеривис Красноярск крайдан келгеш, бо бистиң бо тываларның черле хүрешке сайгарып, хүрешти бо сонуургалының, магадап-хамадан ынчан көргеш, ол черле боду чугаалап орду база. Эмин эртир тывалар хүреш сайгарып билир деңдей-дир деп. Чүге дизе ам кижи бүрүзү хүрешке ынак, чажындан тура ам Кызыл-Таван-даа болза хүрежип өзер. Ындыг болуп турар. Ындыг, ынчангаш ам бо кижи көрүнмей кежизи ол, ынчангаш ындыг чүве ол. Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октаан. Ондар Сергелең онаан октап алган-дыр. Ондар Сергелең. Сергелең база кончуг шыырак, ам бо ат амдыызында чедер болза, чедип аар болза, бир көрүштүг хүреш көргүзүп чоруп турар кижи болду. Чөөн-Хемчиктиң шыырак мөгелери-дир республиканың. Ийе, ам мында ат күүседир хире мөгелеривис база көвей. Бо чылын ам ат алыр үези келген кижи-дир бо Сергелеңниң база. Ам ам бистиң бо мында дүрүм ёзугаар-ла Наадым-биле Шагаа. Чүгле Наадымга, ийе, самыыдаар. Шагаа, Шагаа. Шагаа санавас. Ол орта, ам орта дөртче кирген мөгелерге аттыг, сесче кирген, ам ынчаар черле элээн өөренип көөр черле айтырыглар бар чүве-дир ийин, дыка хөй. Октап каапты чүве доо, ол. Доржукай Оттук. Ол Доржукай Оттук бо. Өвүрнүң мөгези, онаан октаан-дыр. База Чондан Чаян, Чаа-Хөл кожууннуң мөгези. Бо мындыг айтырыг ам чаа чугаалап чордум мен, бо ат алдар бо чүзү тостур үези келген дээрге Наадым-биле деп, мен ол бо Шагаада дээримге, силер ам чүгле Наадымда деп турар, ындыг көрдүңер ам чаа ынча. Ийе. Черле мону элээн база федерация болгаш мөгелер черле ону өөренип көөр болза эки. Чүге дээрге май 1, май 9 бо праздниктеринде база хүрештер боор-ла, кедергей улуг хүрештер болуп турар. Черле ам орта каш катап хүрешкен, каш катап дөртче азы бо сесче кирген, хаа чүвелерин өөренип тургаш, черле бир аттарны бээр болза эки. Ам мен бодаарымга, ол аттар дээш бо оолдар ам акша-көпеек албайн турар-ла, ындыг але? Ийе, албайн турар. Ийе, ам мээң бодалымда болза, бо чылын ам Наадымга сес кирерге, начын атты бээр кылдыр доктааткан. Ынчаарга ам ол бичии мөгелерге белен туткан чоокшулап турарга, шын деп бодаар мен. Шын. Чүге дизе ам хүрешке ынак оолдар ол атты күүсеткеш, эдилеп чорзун, база ажырбас. Ындыг. А мооң мурнунда дөрт кирерге начын ат бээр дээри дыка берге турган. Ол оранчык берге бо. Мен ана бо бодум ам бо чаңгыс суур чурттуг болгаш, мен бо Куулар Аңгырны дыка хөй чылдардан манап келген болдур мен, ол ам чоокта чаа алды че база начын атты. 100 чылдаанда алган ийик бе? Ийе, ам бо чоокта чаа алды, ам бо начын мөге атты. Ам бис, мен ол айтырыг дээш база Хүреш федерациязының даргазы Анатолий Борисович Дамба-Хууракка-даа кирип турдум, ол ам дыка хөй черлерге чүүр былаажып, хүжүп келди. Мындыг чүве чоп турар дээрге, ам Хүреш федерациязының дүрүмнери ёзугаар чүгле бо республика хүнүнде дээш, мындыг бо Шагаа хүннеринде берип болур бис дээш, ынчаар тайылбырлаан чүве мен билип берген. Ынчангаш ам чамдык мөгелер ам ол дуу ол че эки-даа хүрежип турган болза, бо аңгы-аңгы маргылдааларга ам ол хүннерде ол чедип, ол норма күүсетпейн барып турар черлер база бар ийин. Ам чаңгыс доктаадып каан дүрүм ындыг болуп турар, Наадымда. Ийе. Чүгле Наадымда ынчаар чедиишкинниг боор бе? Сесче кирерге начын ат боор, дөртче кирерге ам бо. Ам бо чаа дүрүм-биле сесче кирерге начын боор, ооң соонда дөртче кирерге хартыга боор бе? О, кедергей чер, шуут кедергей чер чоктады. Чаржаа Айдың дээр, бо Бурятияга, бурят чоннуң Наадымынга үжүүрлешкен мөгевис бо-дур. О, кедергей чер. Ой, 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 ой. Цыжипов Алдан мөгени октаан. Начын мөге Монгуш Айдың, арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур акызын октаан-дыр. Мен бо хүрешти көрүп оргаш, ам мындыг хөй-ле бодалдар база бодап кирдим. Ол Моолга баарга, ол аймак-аймак аайы-биле бис ам Ховсугул аймакта таварып эрттивис. Улустарның ол аваргаларынга шуут бо Ленин тураскаалы ышкаш ындыг деп тур, тураскаалдар кылып каан черле ындыг-ындыг чүүлдер. Бис ам тураскаал дугайында чугаалавайн тур бис, ана оода черле кожууннарынга бодунуң мөгелерин чону таныыр кылдыр черле бир ындыг көскү ындыг ажылдан чорудуп каан. Элээн хөй ындыг улус-чон таныыр кылдыр ынчаар ажылдар чорудур болза эки болур, ынчаар бодап орар мен. Улуг мөгелерин ам черле хүндүлеп, ындыг аныяк-өскенге үлегер боор кылдыр черле тураскаалдан-даа база кылыр болза эки-дир. Ажырбас, ол ам кедерге эки, ында черле багай чүве чок. Ам чон машина-балгат садып бээр эки-ле-дир, тураскаал туттуруп каарывыста оон-даа артык деп бодаар мен. Чүге дээрге чон шупту чүвени билип чоруур, көрген турар. Ийе. Ындыг. Ам чаа чон черле элээн өөренип көөр болза эки боор деп мен ынчаар билип орар мен. Чүге дээрге шынап-ла ам Моолга чоруурга, Моолдуң ол кавырга мөгелерин чүгле ол кижиниң кедип алган тонунга дээп аары безин аас-кежик боор, ол көрүкчүлер нар-шурап, ол улустуң ол чүвезин туттарын аргалыг кызып турар ындыг чүве. Хүндүткел ам оон үнер-ле ол-ла. Ийе. Хүндүткел ам ындыг улуг кежиктээр. Ол дийин. Шүген мөгениң ол дерин алыр деп чаңчыл база ол дийин күштүг чорду. Ындыг. Кедерге ам чаа бистиң база шак ындыг турар ужурлуг бис. Шойдуң Субудай, Улуг-Хемниң мөгези. Онаан октаан база Одай Алдынсай, начын мөге. Одай Алдынсай бо кончуг чараш хүрежип чоруп турар, бо аныяк мөгези, 80 килограмм, оон черле элээн черде, көскү черлерде бо хүрежип турар мөге деп ынчаар билип чоруур мен бо мөгени. Бо даштыкы чазы үнүп турар апаан, ам чоокта чаа Турцияга база хүрешкеш келген. Ол бо Кыдатка база. Одай Алдынсай де. Ийе. Ол ынчаар үнүп турар эки ийин ол. Ам черле чүгле Одай Алдынсай эвес-тир, Моңгуш Айдың. Ийе, ийе, Киргизия хүрешкеш, шүүп каан мөге, ол Айдың оглу. Ийе. Ийе. Ам чаа Үшкүн чоннарның хүрежи деп хүрешкен. Ийе, ийе, ол ам ынчаар үнүп турар болза эки, ол чүвени ам черле кедергей эки деп көөр мен ону, кедергей эки. Чоннар, өске чоннуң улустары база көөр, бо бистиң бо тыва мөгелерни билип аар, бо мындыг тыва чон деп улустар бар-дыр, улустарым хүрежин салбаан, чараш-тыр деп ынчаар көстүп турар-дыр. База багай эвес чедиишкинниг хүрежип турар тыва мөгелеривис. Ийе, эки-дир. База келбей. Ам бо хүннерде Якутияда база үш мөгевис хүрежип турар-ла. Тыва Республиканың начын мөгези Баткар Баасан Эрзин, ооң онаанда Монгуш Орлан Викторович, Чөөн-Хемчик. Кедергей чараш арганы ажыглады, керем бо. Ам база-ла кыргыз экер. Ой, бо Сагаан-оол Херел. Сагаан-оол октадып алды, шей, дуу ужун октап каапты, ийе. Ам канчаарга-даа ам удурланыкчызындан мага-боду бичии. Ийе, кеден кижи бодаарымга, ол Сагаан-оол ам черле бодундан үпкерден, ол ам октап калды, дуу Ындыг мөгелерниң хүрежин көргеш, ам аныяк оолдар ам хүрежискээр-дир. Хүрежипкен чарам ол мындыг, бо мындыг улуг шыңгыы оолдарын ынчаар чараш октап каап-тыр. База начын мөге Баткар Баасан хүрежип үнүп келген. База шөлде болза Саая Аян биле Куулар Даш, элээн база Барыын-Хемчик кожууннуң мөгелери таваржы берген. Силер ам бо чаңгыс кожууннуң мөгелери таваржырга, таваржып турар-дыр, чүү деп бодаар силер? Куулар Даш мөге. Ол ам ондургаш октап алган-дыр. Кижи бүрүзү, мен ана как көрүкчү кижи ол-дур, ынчаар бодап, мынча бодум мнением чугаалап каайн. Чүге дээрге аргалыг болза, ам ол чаңгыс кожууннуң мөгелери хүрешке таварышпас болду деп бодаар. Ийе, черле мен база. Мен шак ындыг бодалдыг мен. Чүге дээрге ам ол ам катай хүрежип каапкан, хүрежип каапкан, билчир ындыг деп. Хүрежи чидиг эвес боор. Ийе. Ам бир талазындан ындыг-даа болза, ийи талазында ийи мөгени көөр, бирээзи артып каар, ол мөгениң дараазында ээчиге эрте бээр, ам ындыг болуп турар. Ам ийилээ октадып база болур-ла, ол ындыг, а. Ийилээ октадып база болур. Ам ындыг чүве-дир, ийилээ октадып база болур. Эрте бээр аргазы бар. Ийе, ындыг чүве-дир. Ындыг. Ам бирээзи шыырак мөгелер болза, ам аргалыг болза, таварышпас болза эки-дир бе? О, бо Баткар Баасан кедергей чараш арганы кылды. Бадырлааш база-ла. Кедергей чараш. Ой, бо ам маргыштыг байдал болу берген. Удурланыкчызының 2,5 чеш үстү берген. Үстү берген, ам бо Монгуш Орлан хоочун мөгевиске туттунар чер чок болуп турар. Ам ону ам ынчаар шиидип каапкан. Мен болза ам ону дыка катап салыптар мен. Маргыштыг, чүге дизе ам бирээзи содак чок-ла мөгелер хүрешкен дөмей болуп турар шей. Ийе, ийе, ийе. Ам ол ындыг маргыштар дыка хөй, ындыг чүвелер ам бо. Ону черле ам федерацияның ажылы база. Ам ону мөгелер боттары ол кандыг бо мындыг таварылгаларда чүнү канчалза экен, канчаар деп чүнү шупту чугаалап турар чүве болза. Силер ам көрден ам, сен ам бодуң чугаалап ор сен. Дүүнүң содаа үстүп калды деп аан. Ийе. Ам чок кээрде фактически бирээзи содак чок, бирээзи содак чок, ийе, мөге болуп тур. Ийе. Ону катап салыр болза эки. Ам ол черде чугаалашкаш, черде доктаадып аар болза эки, ындыг дүрүмнерни ам доктаадыр болза эки. Оон башка ам бо кижи ынчап баарга, дараазында бир чүвеге болурга, ынчан Чон хүреш федерациязы дүрүмнерин доктаадып каан деп турар. Ам ону мен шуут шынында улаан черле көрбээн мен ол дүрүмнү. Кайда үндүрүп каан, кайда? Ой, харын ам ону черле мен бодаарымга, ам бо таварылгалар Начын, Чөөн-Хемчиктиң аныяк мөгези удурланыкчызын октаан-дыр. Бо Монгуш Начын мен ам бо бичии турда-ла хүрежип эгелээн, мен таныыр мен, чүге дээрге бо мен ам бо кадык-камгалыг эмчилер хүнү деп чылдың ындыг хүрешке маа хүрежир ол бо Монгуш Начын. Шүүп турду база эмчилер аразында хүрештер эрттирериске. Эдем алдарлыг Начын мөге Монгуш Начынның авыдайы ма? А бо бистиң кончуг Моолдан кээп турар улуг алдарлыг мөгевис содак бо кижиге берген ол-ла, бо ам чоктаан Монгуш Начынга берипке. Бо Мынбаяр. Ындыг боор, я. Ынчан деп турган чаар мен билип орар, чүге дээрге мен бо Монгуш Начынны кедерек эки билир мен. Чаа, база ийи аныяк шыырак мөгелер. Ондар Каял-оол, Таңзы-Белек Айдас, Каа-Хем кожууннуң мөгези. Таңзы-Белек Айдаш ам бо Каа-Хем кожууннуң бо Таңзы-Белектиң оглу болуп турар. Ооң кырган-адазы Таңзы-Белек деп база бир кырган-ачазын мен ону кедерек эки билир мен. Кады чаңгыс черге дыштанып чордувус. Тожуккай Оттук бодунуң онаан октаан. Ол уктуг мөге-дир, ол ынчаар алыр болза, Таңзы-Белек база. База улуг делгем база аажок мөге-дир. Роберт, Улуг-Хем. Чаа, чаан мөге Түлүш Сайын-Белек база аныяк мөге Седен Чойган таваржы берген. Куулар Мөңге-Эртине, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик. Чаа, база шыырак мөгелерден Куулар Аңгыр, Начын мөге, база Дожуккай Марда-оол, база Елээн Өвүр кожууннуң мөгелери таваржы берген-дир. База Шойдуң Субудай-биле Ондар Андрей, Улуг-Хем биле Чөөн-Хемчиктиң мөгелери. Иштинден иледеп кээштиң, чаан мөге удурланыкчызын октап алган-дыр. Дыка чараш арга. Седен Чойган, дыка чараш арга, ийе. Чаа, акызын хүндүлеп, колдуунуң адаандан эртип калды. Акызының чедиишкинин дээр бе? Ийе, ынчаар хүндүткел. Ооң онаан чараш барып, чоган юун ону берип тур. Шөлче хүрежири-биле Күжүгет Эртине, Харын-Хемчик, ооң ынаанда Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик. Чаа. Мөңгетине база Ийме сумунуң чагырыкчызы аныяк мөге Ондар Арсен хүрежип турар. Ондар Арсен. Айда Чөөн-Хемчиктиң мөгелери Ондар Арсен база Куулар Мөңге. Чаа-Хөл, ооң ынаанда Хомушку Эртине, Мөңгүн-Тайга. Ондар Арсен база шынап-ла чараш хүрештиг, Чөөн-Хемчиктиң бо Ийме иштиг мөге. Чаа, Куулар Даш, Барыын-Хемчик, бодунуң онаан октаан-дыр. Ордай Алтынбай, Өвүр кожуун, бодунуң онаан октаан-дыр. Дуу ийи мөге кажык октажып турар-дыр. Кажык туткаштың эптиг тудуш тудар деп турар. Олар кым дээрге, Шойдуң Суудай биле Ондар Андрей. Шойдуң Суудай эптиг тудужун тудуп алган. Хүрежип турлар. Ам Ондар Андрей бодунуң тудужун тудуп алган, ынчаар ам бир дедир хол дегези туттуруп алган мөге эптиг болуп турар. Саая Аян октадып алган-дыр. Аныяк мөге. Будук эмдей берген сөс. Будук эмдей берген, чиинде эмчилерниң ам дораан көөр ужурлуг, ийе. Ол эмчи дузазы чедип турар, ам. Ында соок чажы. Хлоретил, хлоретил бо аарытпас эм дийин бо. Ону чааскаандыр ыяап, ол үргүлчү ол бо маргылдааларга ыяап турар ужурлуг бо эм. Бис Моолга ол хүреш болуп турда, бо мында хлоретил кайы бар бе дээримге, ол Моолдуң эмчилери чок, йод-биле чаарып турган. Мен ам кайгап каан. Бо шагда бир улуг мөгелеривис Моолга баргаш, чүү-даа канчап баарга, йод чаап бээр ындыг улус-тур бо дээш, каттыжып тур ийин. Каттыжып, ол меңээ чугаалап турду, бо-дур, мен кажы ыран, мен база халып чедер ышам. Кайы хлоретил бар бе, кайы дээримге, бо чок дээш, йод-биле чаап баар. Вот йод есть деп. А мен йод дээр. Йод ам аарытпас эм эвес ол, ана. База Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчиктиң мөгези, онаан октаан-дыр. Мөгелер аразында ам ол арганы нырок дээр-ле бис, нырокtaаш, колдугаадаан чигирер-дир. Мында. Чаа, начын мөге Баткар Баасан, Доржукай Оттук удурланыкчызын октап алган. База начын мөге Монгуш Айдың, база ийи начын мөге таарышкан-дыр, Одай Алдынсай. Тааржы берген база шуут шыырак мөгелер тааржып турар-дыр. Ондар Сергелең база Кыргыс Секкер. База чаан мөге Түлүш Сайын-Белек биле Ондар Кайыл-оол, аныяк мөге. Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези. Ии, барып-барып келди бердиң бе? Одай Алдынсайны октап алган. Бо мөгелерниң хол даянып кааты шей бо же. Ийе. О, бо, бо, хол даянып кааты. Дыка чараш арганы ам Одай Алдынсай. Одай. Октаан. А мөгелерниң удур-дедир ындыг саннары база чижилге. Ам бо хүрешти бодаарымга, Одай Алдынсай удурланыкчызын бир дугаар октап турар ышкаш. Ам бот-боттарын билчир-дир ийин, база ам чеже каржы тып хүрешкенин черден болза. Ынчаар алыр болза, Алдынсай мөге ам кили база четпес. Оон-даа база кедергей чараш арганы ажыглады, көр. 100 кил четпес мөге-дир, ам Айдың болза ам 120-даа кил бар. Ынчангаш кил база ам дыка хамааржыр. Чаан мөге дыка берге байдалдан үнүп, кырлаакчызын октап алды. Кырлаакчызы дээрге Ондар Кайыл, Сүт-Хөлдүң база шыырак мөгези. Сайын-Белек база кедергей чараш арганы ажыглааш октады, көрбес бе? Ийе, удур арга. Ол ам хүндүткел деп чоор, хүндүткел. Кедергей чараш, көөрге безин. Хүндүткел, ол ынчаар. Акызының чедиишкинин хүндүлеп, боду ам доңгайгаштың холувадан үнүптерге. Бот-боттарын хүндүлежип дээш кедергей эки чаңчыл-дыр бистиң тыва чоннуң. Чаа, Самылдаевич, бо Тере-Хөл кожуун алган-дыр, дараазында кубокту келир айда эрттирер. Бо мен ам бо маргылдааларны кожууннарда үлеп каан деп чүве кедергей эки, ам ынчаарга Тере-Хөл дээрге бистиң Куңгуртуг хамааржыр ойдан Тере-Хөл кожуун дээр бе? Ийе, ам олардан ындыг мөге, ындыг улус чок, ындыг-даа база болза дыка эрткен чылын чонунда артып калган болду, улустуң эрттирген көрүкчүлерниң чугаазы-биле алырга, черле кедергей эки эрттирди. Ийе. Чон черле муңгаранчыг-даа улусту утпайн ам-даа чугаалап чоруур, эки эрттирген деп. Ынчалза-даа кайы кожуун кандыг деп чугаалаар, ындыг-даа черле Тере-Хөл мөңгүн-Тайга дээш мындыг мөгелер үнмейн турар кожууннар дыка сонуургалдыг болуп турар, эки солун болгаш эки эрттирип турар. Ынчап тургаш база черле мөгелер үнер ыйнаан. Ынча үнер, албан үнүп кээр, албан үнер. Дөмей-ле бо тыва чон шивези дөмей-ле үнүп кээр. Чаа, сес мөге арткан, сес шыырак мөге. Дозан Куулар Мөңгертине биле Одай Алдынсай, Начын мөге, таваржы берген. База Баткар Базаң, Начын мөге, Ооржак Кежик таварышканнар-дыр. Бо ам Доржукай Марды-оол биле Даржаа Айдың, Чаа-Хөл мөгези. База чаан мөге Түлүш Сайын-Белек биле кожуун чергелиг мөге Ондар Сергелең. Сергелең бо ам-даа черле ам колдуунда билдингир мөгелер артып каан эле. Сес дээрге ам дыка шыырак. Бо Даржаа Айдыңны ам чон ам эки билбес боор. Ынчалза-даа Бурятиядан база чоруп, эки билдингир апарган мөге-дир, чүге дизе ам улустуң наадымынга үжүүрлешкен. Шыырак мөге Сыжипов Балдаанны октаан. Балдаан Сыжипов дээрге ам Россияда шаңналдыг черже кирип, хостуг хүрешке база делегей чергелиг маргылдааларга шыырак хүрежип чоруур мөге. Бо хевисти дем чугаалап чыттыңар, Самылдаевич. Ийе, ийе. Ам ол бо ындыг дырыжа бээр, ындыг болуп турар. Мен ам Моолга кирип чораан мен, ынчангаш улустуң хевизи аар болуп турар, ындыг адаанда ындыг резинниг, чаар калбаңнап турбас. Шак ындыг хевисти бээр эккеп аар болза, черле дыка четпейн-дир бо хүреште. Ол ам оон кончуг хамааржыр, бо чүвениң травмалыг чүвези база бир таварылгада бо мындыг дырыжа берген черге бут-бат илдиккеш, ол улустарның ам элээн черле ындыг. Ийе, травмалап база болур, ам илдиккеш октадып база болур. Ийе. Дыка эп чок. Ам ону ам чаа бо өргээни болган-дыр болза, ам шупту чүвени ам черле чедир кылыр-дыр ийин, ам ол чүвени өөренип көрүп-ле турар чүве ийин бо, шупту чүвени хүреш федерациязы бо. Мөгелер шупту черле сайзырал ам чоорту кээп турар, ам ону азы ам черле экижиир боор. Ындыг. Мөгелер чидиг-чидиг хүрежип турар-дыр. Кедергей чараш. Ам солун дийин, бо сес мөге артып каар черле кандыг-даа хүрештерге ам эвээжээн тудумда солун апаар. Чидиг боор. Мөңгөртүнениң ам экти. Куулар Мөңгөртүнениң экти аарый берген хире болду. Ой, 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 ой. Чаа, Доржукай Оттук Даржаа Айдыңны октаан-дыр. Алчызын. База чаа тудуштулар. Дедин үндүр. Ой, бада болза-даа чараш. Кымны октап каапты бо? Баткар Баасаң, Начын мөге. Бо ам шуут маргыжып-даа бичии ындыг шөл кырынга сегиришкештиң, казыттырар хемчеглерни азы алыр часкан мөгелер. Республиканың Начын мөгези Баткар Баасаң хаан. Баткар Баасаң база кедергей чараш хүрештерни көргүзүп чоруур, бичиизинден тура хүрежип кээн бо. Сесче кирген мөгелеривис. Ийе, ийе. Дөрт. Чаа, дөрт мөге арткан-дыр. Дөрт шыырак мөгевис. О, Баткар Баасаң чаан мөге акызын бадырлааш, ол талазынче бадырлааш эле шуут кандыг-даа мөгени октаар ам, Кара-Сал Эрес чаан мөгени азы шак ынчаар бадырлап турган чон сактыр боор. О, Баткар Баасаңның бо 2-3 чыл бурунгаар бичии азырган чиңге ол-дур, ам кончуг мөргүзү чоонап келген деп чүвезин база муңгарай кил аарта орар. Бо хүреште чон эскерип тура берди, бо мөгениң ам чоонай бергенин. Эдергей шуут. 100 эле элээн ашкан хевээр. Эдергей ам бо 100 ажа берген, 100 ажа берген, бо ростазы база ол-ла. Ростазы база. Шыырак. Черле ам оон соңгаар ам кил аартап хүрежир мергежили улгадыр болза ам черле бергедедир мөге. Ам черле бүзүрелдиг чугаалап болур. Оон ам бүзүрелдиг чугаалавызарга чок, чүге дээрге шынап-ла бистиң база келир үеде бис Тываның бир шыырак мөгелерин ам бо тыва чонну өөртүр чараш хүрештери-биле ынчаар Күчүтен, Арзылаң, Чаан аттарга ам чедип боор мен. Ой, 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 ол черден ол, мен ам ол дорожка деп чүвени чугаалап турар чүвем ол-дур ол. Көргер ам. Ийе, шимчеп турар. Шимчеп турар ам, көөр сен, бо чүзүн керден. Бо. Бо. Тайы. Ол ам ол ынчап турду ол. Чаа, ынчангаш бо хүреживисте Чаа-Хөл кожууннуң шаңналынга хүрешке Начын мөге Баткар Баасаң шүглүп үнген-дир. База үжүүрлешкен мөге Өвүр кожууннуң Доржукай Маадыр-оол. Доржукай Маадыр-оол-дур, бо кедергей аныяк мөге. Үжүүрлешкен. Ийе, үжүүрлешкен. Ам чараш-даа, солун-даа болду. Ам ана черле ынчаар алыр болза, бо өргээ кедергей онза-дыр, черле иштинче мен ам бо кирбээн чүве моон көрүп ордум. Кедергей. Дыка-ла улуг делгем, чырык эки өргээни туткан-дыр. Ийе. Чаа, ынчаарга мооң-биле ам дамчыдылгавыс доозулган, ынчангаштың биске ам бодуңарның ам хөй чыл иштинде хүрешти көрүп чораан силер, ынчангаштың тайылбыр кылып бергениңер дээш четтиргеним илередип турар-дыр мен. Ийе. Мен база бо хүрештерниң сөөлгү үеде черле бо ам кадык байдал, амыдырал аайы-биле көрбестей берген чүве, ам бо көрүп ордум, кедергей солун-дур, кедергей онза, бодумга черле муңгаранчыг ындыг хей-аът киирип, бодумнуң бо бүгү эрткен барган хүрештерниң канчаар эртип турганын, кандыг деп чүвени бо деңнеп көрүп, муңгаранчыг сонуургап, өттүрген мени чалааныңар дээш четтирдим. Ийе, силерге база четтирдим. Чаа.